Мшыбзиа, Кына. Бзиара жәбааит. Кәаӷьына дынзырхеи? Асапын ила иҭалеит. Ус шԥаихьи? Сапынла иҿы иӡәӡәон. Аа, уи ирласны ихгоит. Иарбан бану иахьа иаҳҵо? Иахьа иаҳҵоит анбан П. Анбан П. Анапы, ашьапы. Пату изакәзаап ахапара, Кыпа иашьа ду Хапара. Аԥхьа амхы цәаӷәатәуп, нас ичалтны илаҵатәуп, анаҩс ҩынтә ирашәатәуп, нас иҿыхны еизгатәуп. Ацәа хыхь иҭаԥсатәуп, иҿырпны илагатәуп, алыхәда икылх абысҭа утәуп. Упарпарцәоит, упарпар, парпар ухьӡхоит, иузҳар. Жәытәи ҿатәи ирҳәо акы ауп, дгьыли жәҩани зырлашо мрак ауп. Кыпа иашьа Хапара сара дыздыруеит. Нас убас бзиа ибаҵәҟьома ахапара? Ааи, апырпыл џьыка хьшьны ифоит. Сара ус исымазаргьы исфон. Ибзиоуп, ахәыҷқәа, абзиараз. Абзиараз. Анбан П. Ампылашәа. Ампыл, ампыл, умпыл, ампыл, ампыл, умпыл. Ампыл, ампыл, укәымпыл, укәымпыл. Адәы иаҵәа уқәкәымпыл, уқәкәымпыл. Иааигәа унеин уи кәымпыл. Аӡмах уҭаир кәымпыл. Ампыл ҳацлап ҳацхара, ампыл асшьаҳҵап ҳара, ампыл ҳацлап ҳацхара, ампыл асшьаҳҵап ҳара. Ампыл, ампыл, укәымпыл, укәымпыл. Укәымпыл уа Қәҭыл уиԥыл, Қәҭыл уиԥыл. Қәҭыл уиршәып сара.